Kagak kerja lagi. Ya juga sih, bingung nih makanya. Paling ntar gua pulang kampung, angon kambing gua. Sama dah, gua juga ngangon sapi dah tuh punya mbak gua. Hei kawan, set. Iya. Waduh, saya apa? Puyeng balok ah, mau pecah. Ah, Lu rusuh banget datang-datang. Pala lu. Sini kosong. Pala lu habis ketiban palu, mau pecah. Mana coba gue lihat. Mana pala lu nggak pecah, lu nggak pitak, bohong lu ya. Kan gitu. Ya ampun Buyung, pala gue ditoyor mulu. Bat, bat, lu kasih tahu dah, Bat ah. Makin Kenapa? puyeng pala gua. Emang lagi ngapa sih dia, Bud? Lagi menstruasi ya, Bud? Iya. Enggak, ini gua juga lagi pusing gara-gara kena PHK. Hah? Lu udah di PHK? Emang kenapa? Kok bisa dah? Gara-gara corona, gua di PHK, kena pengurangan karyawan. Aduh, pusing banget. Nih, gue sebagai sahabat lu berdua nih, apa yang bisa gue bantu? Ya kalau bisa mah cariin gawean baru lah, kerjaan baru gitu. Waduh, kerjaan ya? Iya. Mana gue masih sekolah juga. Kalau kagak, gini aja nih. Ntar gue cari info ke si siapa tukang ojek deh tuh. Tahu gak? Apa? Bang Edi. Bang Edi, nah lu pinter lu. Ada kan ja, calo terhebat ya, calo ternama di sini. Ntar gue cari. Bener nggak nih? Bener. Bayu, tenang aja. Temen lu. Bener lu ya. Bener. Ya udah dah. Kalau begitu mah, gue cari info dulu aja ya. Gue jalan dulu ya. Iya. Ini gue jalan dulu ya. Iya, hati-hati, bye. Gue jalan dulu nih. Ya bye, Iya, hati-hati, bye. eta ya. Lu mah iya doang. Apaan lagi? Kaki gua nih seret. Apa keram? Buset dah. Butuh licin. Temen lagi kesusahan begini, masih aja lu cekekin. Ya butuh licin aduh. Nih, 30.000. Ya, 30. Beli skin PUBG juga nggak bisa nih. Anak SD sekarang juga dikasih 30. Dia teriak, kagak mau. Bot, bot, lu kasih lagi, Bot. Gua udah kagak ada. Aduh, bentar nih. Duit gua nyangkut nih. Bener dah lu ya. Udah. Nih, 20 aja ya. Buat Ya, makan. ah, sekalian aja lah. Buset, itu buat lu makan, belum makan dari kemarin gua. Besok kan lu kerja. Ya makannya ntar aja kalau udah kerja. Mampus guanya. Biarin aja. Biasa lu puasa. Paling emang dah. ah. Udah ya. Iya, ntar Nih, tanyain gua tuh beneran. Gue jalan ya. Iya. Iya udah jalan sana kita. Gua, dah. Tapi jangan pada muka lu jangan jelek-jelek banget. Agak tuh sini. Senyum dong. Lu juga buat jangan ditem-itemin. Udah di sananya. Ya ampun, gua dua kali toyor lah lu berdua. Udah dah, gua jalan ya. Kutuk kutuk kutuk. Assalamualaikum. Salam. Motor pakai mati segala. Ada aja dah. Nah, kebetulan ada Bang Edi. Apa, Bang? Ada yang mau tanyain Bang, emang. Tanya apaan? Tolong cariin kerjaan apa Bang? Nggak ganggu waktu sekolah lu. Kagak Bang, tenang aja. Secara kan lu calo hebat Bang, tahu gua nih. Udah begini aja bisa aja lu. Ya tolongin apa Bang, cariin kerjaan nih. Dompet tipis. Kecil itu mah temen lu orang kantoran semua. Aksi aja lu orang kantoran. Gue masih tukang ojek. Ayo Gi, cariin ya, bener ya? Ya kecil itu mah cuman ya. Aduh, Rival kasihan ini. Aus belum minum dari siang. Rival. Iya. Siapa emang rival Bang? Nah, ini motor gua rival namanya. Lah bujuk. Ya iya. Yaudah dah nih, Kasihan dia. minta minum lagi. 20.000, ya. Tuh, buat beli bensin. Nah kalau sampai sukses, gua jadi kerja, baru tambahin Bang. Ya. Nasi dulu kawan, nasi dulu sekalian makan nasi. Nasi uduk. Ini dia makan juga nih nasi uduk. Iya, gua. Gua nasi uduk mah buset dia. Buat gua. Yaudah dah, nih. Nih lu mau kemana nih? Lo mau ke warungnya Pak Lela? Nebeng kagak? Ah, kagak. Motor lo yang mogok, ntar gua suruh dorong. Udah kalau gitu, Ntar gua ketiban apes dorong-dorong. udah dulu ya. Ya, Bye bye. ya. Perasaan kayak ada yang aneh deh. Oh, perasaan gua dong ya? Udah. Jam gua nih. Mana nih? Murah lagi. Tik, gua nih. Ah, lu lagi ngaget-ngagetin aja. Lu ngapain sih emang? Jam gua nih, jam. Jam gua nih dari lurah. Emang lu kemari tadi? Iya, perasaan gua emang lewat sini mulu. Aduh, Lagi lu malam-malam nyari jam lu makan kagak aja. gua emang lupaan mulu lagi gua. Oh iya. Wih, itu yang di grup WhatsApp Ronda. Apa? Bener kerjaan tuh yang lu share. Ya bener. Bisa sekarang. Oh, lu yang nafsu lu. Iya. Ya gituan aja. Ya diajak ronda lu. Alasan aja. Capek lah, makan lah. Perut ini urusannya. Nah, kenapa? Tapi bisa sekarang. Emang nggak bisa besok apa? Besok-besok? Ya kalau bisa sekarang enakan sekarang kali. Ya bisa aja. Di mana tuh di mana? Sono. Ya di mana di sono? Ya, sono. Jim-jim apa lu kalau lagi ngobrol di sini aja gue kan puyeng ngeliatin lu udah ada kemenan. Jim-jim kalau Lu ngobrol. mau sono dulu, Pak. Di mana lu, Pak? Mana ya? Aduh. Gimana lagi tuh gue lupa. Pakai lupa. Aduh. Nih, kali lu inget. Kalau begini mah inget kali ya. Kalau begini mah. Ya. Di jam gua ini, jam lurah. Ya udah dan liatin gua dulu dah yo. Berangkat. Berangkat, gua tambah lagi tenang aja. Awas lu. Bus, tenang aja. Jalan nih. Jalan kita ayo. Jalan. Ya. Anterin ya. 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 Gua apa jadi kayak Ya, lah, emang apa sih? Perempuan lu, pegangan begini. Udah malam ini ntar ada yang ngengkol bertiga jadinya. Ih, es lagi. Itu lah nih. Aduh, nggak ada orang. Apaan? Iya, pegangan. Eh, Ayo. udah ada. Mau ngapain? Biasa. Biasa minum es lagi lu ya? Eh, jangan bilang sama RT ya. Bilang-bilang. Ntar udah omelin. Ntar lu sumbang lagi. Aduh. Ih, jangan bilang sama RT. Berdua pada ngomongin apa sih? Udah, Nah, udah. kita aja nih bocah. Udah ada. Lah, ini udah apaan? Ntar dulu. Ntar sama RT tahu. Ayo. Itu nyalain dulu. Oh iya, Pak. Lagi berdua. Lah, ini bocah ngapa ngikut? Udah, Bay. Ayo angkat Ya Allah nih bocah ya ampun, gua mah. Gak ada kopi apa di rumah? Ya, boro-boro kopi, makannya kagak bisa. Asem ini urut belum ngopi. Duitnya kan habis tadi dia bawa mau bayi semua. Duitnya kagak punya gua. Ngapain sih bocah-bocah lagi pada Berhenti ya. Bang, berhenti, Bang. Woi, ayo. Udah dapet. Udah, ayo pulang. Lah, ini men, nih. Ntar nih, Bay. Gimana? Udah. Ini men udah aja nggak ini gimana urusan? Ini ketungan gua gimana ini? Selalu ngomong kek. Maju. Weh, maju. Nah, Ini ngapa gue? Ya, gua duduk di mana? Mampus. Ya. Jadi gua yang tahu. Ya, ini urusannya bagaimana nih begini? Ya. Bay, ini gimana, Bay? Lu nggak bisa ngejelasin, Bay. Udah, ayo jalan dah. Aduh. Udah, Allah. mana tempatnya sih? Yang sabar, Rival ya. Abis, habis kalau betot-betot. Ya tahu ini. Ya, miring ke kanan ya. Ya, sudah gua. Ya. Apa, pada turun dah. Lagi nggak mana nih? Udah, turun. Oh, turun dah. Ya udah sampai. Sampai mana? Aduh, udah. Aduh, udah gua ada polisi. Udah sampai. Udah sini sih. Aduh, Iya, udah sampai. kandang macan ini mah. Macam. Iya. Ayo. Gimana urusannya ini? Udah kayak main bola naik motor begitu. Ya di sini, ya udah, ya udah. Ayo. Eh, ini makan macan, rumah RT. Lah, lu ngapain pada ngikut? Nah, gimana sih? Ayo. Ayo masuk ah. Lah. Cepetan udah malam. Sangat. Warga gua setiap hari ngadu mulu sama gua, orang lewat lu palakin tuh. Terus setiap lewat depan lu palakin. Emang lu kagak ada kerjaan lain selain malak? Tahu loh Mak, emang bener-bener nu. Ponani kemarin ngeluh sama Neng juga. Kan Ponani tuh ketemu sama J di pasar. Dia belaga tuh bawain belanjaannya Ponani. Sampai rumah Ponani, untuk buah pada bohong. Dia gigitin no, siapa lagi orangnya nggak bukan dia. Lu kayak kunyu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Gini gerok. Ujuk Ya, rame sama banget. Aduh, dorong apa? Assalamualaikum, Cang. Assalamualaikum. Berangkat, berangkat. Ini lu ngapain pada? Kenapa dia bikin ulah lagi? Si Bayu. Enggak. Lah orang gua ngajak dia aja pada ngintil, mana naik motor berlima lagi. Ya lu mah keadaan, naik motor berlima, kalah cabe-cabean. Itu ngomong-ngomong gimana itu? Masalah kawian. Jadi nyari orang. Ya jadi lah. Gimana? Udah nemu Jadi orangnya? dong, dapat pokoknya segala urusan beres. Iya iyalah, harus beres lu. Kalau nggak beres mau gue turunin pangkat lu. Siapa jadinya yang kerja? Nih, Lu bener Ed, mau kerja? Lah, lu yang mau kerja? Udah kalau lu yang mau kerja mah gampang sama gue, kan lu masih bisa ngojek. Terus lu kapan mau mulai kerja? Nih, ntar lu teh. Iya. Kok, nih aneh dari dulu. Bukan Iya. ayah yang mau kerja nih. Lah, Terus siapa? Nih, Bayu. lah, Bayu. lu Bay. Nah, kalau lu yang mau kerja mah Bay gampang. Ngapain gue mesti ribet-ribet nyari orang? Bukan, Cang. Bukan RT. Jadi Bayu nyariin kerja Buat siapa? buat orang lain juga. Siapa? Siapa ya? Jadi iya buat orang. Nih dia berdua nih. Habis kena PHK. Siapa yang kena PHK? Ini Hana sama Obot. Lu Nan yang kena PHK atau lu Bot? Bukan saya jadinya Pak RT yang kerja. Saya cuma bohongin Bayu doang. Wah parah lu. Berdua lu. Bohongin gue lu. Udah. Lu pada diam lu. Emang lu semua pada manusia calok lu, emang semua. Anan bukan, Obot bukan, Bayu bukan. Lu gimana sih gue anjir? juga bingung. Pantang lu. Men, aduh gaya-gayaan lu ngapain bohongin dia? Au. Wah, lu bener-bener lu. Terus jadi nih siapa yang mau kerja? Ntar lu. Nih, lu disuruh begitu pasti lu ada beginiannya lu ya. Lu dikasih berapa duit lu berdua? 200. 200. Sama siapa? Lu ngasih gue 60 doang. Mbah, lu juga kedapetan dong. Bener-bener lu emang raja calok, emang lu semua lu. 60 doang gua. Wah, lu masih gua 30. Udah. Nah, nih Anda nama gue tidak deh. Sebenarnya siapa sih yang mau kerja? Jadi gini Pak RT, yang mau kerja itu Bang Jangan. Ah, Hah? Cang. Ngangak. Buset. Itu lu dari mana 200.000 bisa ngasih dia? Dari lu, Bot. Hah? Lu ngasih dia? Gua. Gimana nih? Enggak, woi. Lu ngasih dia. Duit dari mana? Gua gablok duit aja kagak. Lu duit dari mana? Ya, emang lu nggak ngasih. Tuh. Udah. Ya gua cuman lu nemu jam tangan di pos kamling ya gua jual. Lu jual. Ya bener. Masa? Jam murah. bener emang ya. Pantesan dia bisa bikin tato baru. Oh iya. 24 jam. Lu kemanain tuh jam gua? Hah? Jual. Gua. Itu kemana? Matang. Udah. Kelang. Balikin duit gua. Lah, gimana ini urusannya? Lah, kagak tahu. Gua nggak tahu. Gua pulang deh, teh. Gua kagak bisa Lah, jelasin dah. ya. Gua tinggal Iya, ya. iya. Ah, pada ngeban. Tadi pakai 60 doang. Ya, Mana bang? Itu ke belakang dulu Pak RT. Iya. Udah lah. baik. Ya, Urusannya gua di rumah. aku malah gua lagi. Nah. Action. Lah bagaimana? Kiprol. Yang. Udah malam yang. Ya ampun, ntar bibir lu semua sumenek lagi. Kiprol. Kiprol. Terus. Tang. Ya Allah. Bocor gak bang? Gak bang ya? Enggak. Sumong. Aduh, ya Allah. Ini mata pecah suatu-satunya ini ya Allah lu pada. Lu apa? Lu ngapain sih? Ya Allah Akbar. Tolong dong, Renan. Dapat 30.000. Aduh, aduh. Bang.